Ende sian si Daud, uju di halangonan juda ibana. Ale de bata, horo de bataku, sogot do mandogot nai, dilului ko haku do, dilului ko haku ho, mauas do ko haku di ho, di halunguton nang dagiku ho, di tanona dangaron, dohot na uasan, soada aik, songoni do panatapu di ho, panatapu tu ho, di bagasan bagas na badiai, neng magdidah ako kaonmu do hamu liaunmu, ai dengganan do asin di ko ham sian hangaluan, sai pujion ni bibirku mau. Sai songonima pamujiku di hosa lelengau mangoru, mangasaon kuangmu pakai bangoku matangat tuku tuicang. Mahat matondiku, mahat madisitondiku, songona manga tabo-tabo do natal mis. Jalalas rohani bibir ni pamangaku mamuji-muji. Molo sapara di ingur haku ho di atas podo maku. Las terus sabungin nai maku sariau tangit ho. Ai ho do macadi pangurupion diau. Jala tarbainau magorop olop di lingkom ni aka habongmu. Selohok tu hodo rohaku sai di tiop tangaku. Sa di tiop tanganmu siamu ni doau. Layang nasida akan namangalu di hamaguani musuku. Saya tolhas tu nasida sogot tu banuat toro. Sebuah tu ni podang tu nasida sogot. Kai pejabar ni aka kopul tu nasida. Alai ianggo kajai. Saya maglas ni rohado mangasaun di bata. Saya magalop-olop do sude na mang tu hibana. Ai hona hutam do sogo pamangan ni aka sido gebus.